Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukrulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Amma ba'd. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, atas permintaan sahibul bait, kita diminta sedikit menyampaikan tentang masalah nang sesuai eventnya hari ini nih, yaitu masalah akikah, dan mungkin nanti sedikit daripada akhina Ustaz Ubaidillah akan menyampaikan tentang masalah Maulidur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Karena ada yang di kampung pasaknya, jadi nang kada pasak nih satu tumat aja. Para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, akikah itu urang kampung kita biasanya menyambat hakikah. Bahakikah. Nah, ini kesalahan bahasa sebujurnya, tapi kada apa-apa pang. Ya leh. Sama zikir. Urang kampung nyambat badikir. Ya leh. Biasanya urang zikir, za kan, bukan dal. Ya kalo? Nah, sama akikah ngini. Hakikah. Lawan urang kita Kalimantan ni dasar katuju menambahi ha nang itu. Ini ngalihnya. Nyata-nyata ganal kita masuk ke Muara Takus, masuk ke dalam, tulisannya Alabiu. Membaca Halabiu. Yalah. Sampai pulang tarus ke Banua Lima, selamat datang di kota Amuntai. Nang mahir membaca Hamuntai. Ada haknya. Di mana datangnya kita kada tahu sejarahnya gitu lah. Cuma katuju menambahi. Ya nih. Nah, jadi baakikah, akikah, ain, kaf nang ganal, ya, kaf ganal pulang, ta marbutah, akikah. Ya. Nah, akikah itu apa? Jadi, akikah itu pengertiannya ada nang secara bahasa, ada nang secara istilah dalam syarak ngarannya. Amun secara bahasa, akikah nang itu artinya rambut nang di kapala kakanakan nang lahir. Itu rambut. Jadi rambut nang di kapala kakanakan nang lahir, nah itu secara bahasa itu artinya. Tapi kalau secara istilah, itu sembelihan yang disembelih ketika manggundul atau manggunting rambut kapala kakanakan nang hanyar lahir. Waktunya kabila? Waktu akikah itu imbah kakanakan tu kaluar saikungan dari parut mamanya sudah masuk. Amun satangah kaluar haja pang sudah disumbalihakan, kaya apa aja. Nah, ini ulama kita berbeda pendapat. Iyalah, ada nang mamadahakan kada akikah ngintu ngarannya, ada nang mamadahakan akikah. Iya leh. Hanyar satangah kaluar sudah disumbalihakan, asa kadada pang ya leh. Cuma misalnya, ya kalo, misalnya. Nah, paling afdal waktunya baakikah itu sebujurnya hari katujuh. Hari katujuh. Hari katujuh tu maitungnya siang. Ya, siang. Malam, bila inya lahir malam, malamnya kada dihitung. Siang, mulai siang mahitung. Lahir misalnya malam Kamis. Malam Kamis tu kada dihitung. Ya leh. Imbah magrib misalnya hari Rabu, ke malam Kamis tuh. Iyalah. Malamnya kada dihitung, siangnya nang dihitung sampai 7 hari. Nah, mbah tu di kampung biasanya bakakarasan. Masalah kurban bakakarasan jua. Kada bulih jar nang bakurban makan daging kurban. Ya leh. Kada bulih nang baakikah makan daging akikahnya, kina rungkang ja. Asa kada suah pang batamu riwayatnya rungkang, ya kalo. Nah, nang kada bulih dari akikah dan kurban itu dimakan adalah apabila akikah dan kurban itu dihukumakan nazar. Iyalah. Lawan kita di kampung asa kada suah urang tanajar-najar nang itu. Nah, nia, najar ini pun di kampung salah jua nyambat, nadar. Nadar. Aku ja tanadar-nadar ja baca manakib, maundang habaib, luput berataan. Ya leh. Nadar. Jadi nazar, lah tanazar hanyar jadi wajib. Nah, amun inya dinazarakan bakurban, dinazarakan baakikah, hanyar nang baakikah ini kada bulih mamakan. Ya leh. Jadi kada usah kita dikakarasakan lagi ya kalo. Nah, itu kada bulih ja. Bagus pang kada mamakan, disadakahakan berataan liwar bagusnya. Tapi kaluku liur handak. Ya leh. Nah, itu ngalihnya ya lah. Nah, kaluku liur handak. Lalu nang bagusnya kaya apa? Nang bagusnya amun lalakian dua ikung kambing, gitu lah. Kalau bibinian saikung kambing. Amun kambingnya kadada pang kaya apa ja? Sapi bulih lah. Ya leh. Bulih ai sapi ya lah. Bulih sapi. Sapi saikung tu kawa diitung batujuh, tujuh bahagian. Handak sapalih handak dagingnya bulih, sapalih diniatakan akikah bulih, sarah haja dibagi tujuh, sarah, tasarah haja. Ya lah. Bahkan ada yang mengatakan terlebih afdal lagi dari kambing. Taganal. Mun kawa dua ikung sapi pang. Mun kawa. Ya, taafdal pada kambing. Kambing ikitannya dagingnya. Sapi banyak. Nah, itu kira-kira nang masalah akikah. Kanapa? Apa bagusnya akikah nang ini? Nah, akikah ini ada kaitannya lawan anak, ada kaitannya lawan urang tuhanya. Yalah. Kanapa? Sebab jar Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, "Al-ghulamu marhunun," yalah, "bi aqiqatihi." Kakanakan itu tagadai lawan akikahnya. Mun tagadai itu, mun bahasa kampung tasanda bahasa kitanya. Yalah, tasanda. Bahasa Indonesianya tagadai. Tasanda. Tasanda tu berarti kita ada tahutang, ada jaminan. Mun kada dibayar, kada kawa maambil. Itu kalo? Nah, jaminan tu ngarannya gadai atau sanda kita di kampung. Tagadai. Nah, di sini ulama memahami apa maksud tagadai nang itu. Nah, kaitannya lawan si anak, maksud tagadai ini adalah tasanda nang ini, kakanakan ini amun kada diakikahi, kada tumbuh nang kaya tumbuh semestinya. Iyalah, perkembangannya tu jar urang napa lambat. Itu yang pertama, nisbah ka kakanakannya. Yalah. Kalau nisbah ka urang tuhanya, kakanakan ini kada kawa memberi syafaat. Syafaat nang sabit pang. Mun tadudi-dudi kena, tadudi sudah kawa haja pang. Mun handak nang tadahulu diakikahi kah. Ya leh, diakikahi. Kabila waktunya? Waktu baakikah tadi, tumat kaluar tadi sampai kaina inya balik. Bila sudah balik, itu nang kuitan ampih dah dianjurakan. Bila sudah balik, inya saurang haja lagi kita mun handak baakikah. Kaya kita bahari kan, kuitan kada maikahi, kita gen baakikah. Tapi ja, amun kuitannya pang handak maakikahi, sakalipun inya balik, hasil haja pang jua akikahnya. Iyalah, tapi nang bagus tu saurang baakikah. Nah, ini sedikit tentang masalah akikah. Cuma ada kaitannya pulang nang masalah akikah nang lebih penting dari akikah. Nang apa? Masalah kakanakannya nang diakikahi nang ini. Kakanakan nang baru lahir ka dunia nang ini putih barasih. Ibarat buku tu kadada napa-napa balum tulisannya. Ya kalo? Tagantung kina urang tuhanya nang handak manulisi kaya apa. Mun baaruhannya mungkin, mun baduit kawa ya kalo leh. Nah, tapi sakalipun urang baduit, tarkadang ada nang dilupaakan, nang apa? Mandidik anak. Nah, itu nang lebih penting daripada baakikah tu penting. Cuma imbah baakikah nang ini, di antara nang kita kahandaki dengan akikah nang ini, urang nang baakikah ini, nah, saudara kita nih, Ridwan nang ini. Mudah-mudahan dengan kagembiraannya baakikah ngini, ya lah kan, sebab akikah ni di antara hikmahnya napa? Manampakakan biraan, menyebarkan kepada orang lain, ni anakku. Nasyrun nasab, ya lah, menyebarkan berita kepada orang lain, ini anakku, di antaranya supaya diingatakan jua, baanak ngintu kada nyaman kaya maulah. Paham ya lo pian? Nang belum kawin kada tahu belum. Nang sudah kawin nang tahu. Ya leh. Mandidik anak kada nyaman kaya maulahnya. Mun maulahnya nyaman aja, mandidiknya sulit sama sekali. Apalagi di zaman kita nang wayahini. Ya Allah, ya Rabb, ya Rahman, ya Rahim. Ya lah. Lalu apa di antaranya nang mesti seseorang orang tuha lakuakan kepada anaknya? Jar Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagalah diri kalian dan keluarga kalian. Termasuk keluarga itu siapa? Anak. Termasuk keluarga itu siapa? Bini. Dijaga dari apa? Dari api neraka, api neraka. Kata Sayyidina Ali karamallahu wajhah, jar beliau, ai maksud daripada qu anfusakum wa ahlikum nara itu napa? Allimuhum wa addibuhum. Lajari anak itu nah agama. Didik anak itu nah. Itu kata Sayyidina Ali. Penafsiran nang qu anfusakum wa ahlikum tu nara itu nang apa? Iyalah, lajari anak itu ilmu agama, didik anak itu ilmu agama, dididik. Jangan sampai anak ni jauh dari agama. Wabil khusus lagi kan, alhamdulillah, di kampung kita sudah ada pondok dibangun. Ya kan? Nah, alhamdulillah. Ibarat kita kada tapi ada biaya ka jauh, ka parak, nyaman haja. Ya kan? Alhamdulillah, dahulu bila handak sakulah, nang kita-kita sini kan, itu kemana, ka Raudhah, jauh banar. Sepeda motor kam, ya Allah. Ini berjalan batis kan sampai, ya Allah. Alhamdulillah sudah. Akhirnya ada membangun pondok di kampung kita. Jadi mun kita kada kawa sakulah ka jauh atau handak misalnya di sini dahulu kaina hanyar menyambung ka jauh, itu nang lebih baiknya lah di kampung belajar. Pokoknya jangan sampai jauh daripada agama. Jangan sampai jauh daripada agama. Oh, mun sakulah umum pang kaya apa? Kita kada melarang sakulah umum. Tapi nang salah itu anak disakulahakan sakulah umum, lupa lawan agama. Ilmu umum itu bisa menyampaiakan kepada Allah, bisa. Bisa. Urang mangaji IPA. IPA tu napa? Napa ding IPA ding? Ilmu pengetahuan alam. Ilmu pengetahuan alam terbagi berapa? Ayo sakulah ya kalau. Kada bisa lagi kah? Oh, ini lulusan corona udah dan rupanya. Tahunya di IPA itu. IPA itu terbagi dua. Ilmu pengetahuan alam biologi, ilmu pengetahuan alam fisika. Ya lain. Yang biologi itu nang kita membahas nang makhluk-makhluk hidup nih biologi. Nang fisika itu kita membahas alam fisik. Ini nang benda-benda mati, iyalah, unsur-unsur itu membahas fisika. Itu kalau urang malihat itu, manaliti ngintu, akan nampak banar kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cakanya urang nang profesor-profesor itu dengan meneliti itu membikin dia ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Masya Allah, tabarakallah. Kalah kita nang ngaji nang kaya ini wara. Sebab urang tahu detailnya kaya apa kekuasaan Allah itu. Suah lah malihat film Iron Man? Suah lah. Ayo, siapa nang kada suah angkat tangan. Saitungannya nang kada suah. Ada kan film nang paling hanyar nih, Iron Man. Pian ja melihat jua kah? Melihat jua kita. Munnya mangisah tu melihat pian. Ya leh. Ada film Iron Man nih nang paling hanyar, nang dapat The Last War kah ngarannya? Iya lah deh. Maaf aja kita tamat sanawiyah aja kita, jadi tapi bisa jua bahasa Inggris tuh kuntal-kuntal. Ya lah, perang kehabisan. Nah, itu dilihat baju Iron Man, kalau orang maitihi Iron Man pertama, Iron Man kedua, lawan Iron Man ketiga tuh beda bajunya. Bajunya apa? Nang pertama tuh bemasuk batis. Di bawah koper kalau dimasukkan batis, hanyar kawa bepasang. Nang tuha-tuha kada tuh dipilih, maaf lah pian. Kita nih nang di TikTok kakanakan. Ya pokok beri aja pian, mana ya sudah. Ya lah. Kita nang kakanakan lah di TikTok nih supaya memahamakan. Nah, nang di nang katiga itu kada lagi Iron Man ini, siapa ngarannya Iron Man, siapa tuh? Siapa? Adul kan? Oh iya, mahir Adul apa aja nih. Itu. Nah, tinggal ada di sini bulatan bapicik kayak ini aja lagi, tak dipicik jadi baju. Nah, itu kalau orang wayah ini dalam ilmu fisika itu napa ngarannya, teknologi nano ngarannya. Ya lah. Tahu di nano lah. Lain gulaan nang nano-nano tu lain lah. Nano partikel nang halus. Partikel tu nang apa? Mun bahasa Arab ngarannya, orang ngaji ilmu tauhid ngarannya jauhar. Jauhar. Jauhar itu kalau inya benda hidup kita artii sel. Amun benda mati ya partikel lah. Jadi kalau kita nang benda hidup ni nang paling halus di awak kita ni ngarannya sel. Dari sel itu tasusun awak kita nang ini. Jadi jisim ngarannya. Jisim itu tersusun daripada jauhar. Nah, kina jisim itu ada nang jisim rata haja, ada nang jisim punya kaya kita nih nah, punya ukuran, ada dalam, ada panjang, ada libar. Itu ngarannya dalam istilah ilmu hikmah ngarannya jisim ta'limi. Jisim ta'limi. Ya nang kaya nang apa ngaran orangnya, 3G kah napa ngarannya? Nang kawa nang bebentuk tu. Orang nyambat wahini seperti itulah jisim ta'limi. Ya. Nah, itu diteliti sampai benda nang paling halus ngintu. Nah, ini bisa mengingatkan kepada Allah. Benda nang paling halus itu aja, masya Allah. Sampai benda nang paling halus itu kalau diteliti, bagaimana kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dari nang nano tadi. Nah, bisa lah menyampaiakan. Tapi nang mangaji ilmu-ilmu nang umum itu jangan kada bisa sambahyang. Ni rukun sambahyang kada tahu, pambatal sambahyang kada tahu, mun baitung nang akar kuadrat pangkat lima x, x, y, napa-napa tu rumusnya kada ngarti lagi kita, lawas banar kada ingat lagi jua. Ya leh. Pah dalam kapala nang intu. Sambahyang kada bisa, kada tahu di mana nang pambatalnya, napa rukunnya, napa syaratnya. Nah, ini urang nang pintar dunia lupa akhirat. Nah, kakanakan jangan sampai dididik kaya itu. Utama dulu dididik ilmu agama. Sampiyan marasa saurang haja, apabila anak ini jauh dari agama, lagi halus dijauhakan dari agama, jangan manyasal sampiyan kina bila anak tuha jauh dari sampiyan. Ya lah. Apabila anak kada dididik lagi halus, kada ditangisakan lagi halus, jangan manyasal pian kina anak ganal manangisakan sampiyan. Jangan disasali. Salah siapa? Jangan manyalahakan urang, salah diri sendiri. Nah, jadi nang kakaya ini nang halus-halus nah, ading-ading kita nang ini, generasi penerus kita nang ini nah. Ini buhan kaka-kaka ni sudah nang bahubanan sudah. 40 ada umur parak. Banyak huban dia. Sudah pina bahuban. Nang tutuhaannya rapaian dah kita banyak. Ya leh, amun pian nih sudah latihan bonus apa sudah ada. Nah, banyak bonusnya sudah. Nah, kita nih sudah bahuban lah. Bahuban 40-an sudah umur. Jadi nang ading-ading nang ini lah, urang-urang tuhanya harap diparakakan lawan agama. Napa lagi zaman kita wayah ini. Zaman kita wayah ini. Kalau jauh dari agama, masya Allah, ya Allah, ya Rabb. Mari, coba itihi. Agama kita sudah maatur, malajari kita mandidik kakanakan. Di antaranya di dalam Al-Quran tuh masalah rusyud ngarannya. Kan anak yatim kada diunjuk hartanya kecuali dia sampai ke satu martabat nang ngarannya rusydan. Bisa mambidaakan nang baik, nang kada baik. Nah, Islam ajari seperti itu. Nah, ini pun handaknya dipakai jua. Ulun ini di mana-mana haja pian lapau-lapau nang kaya ini pang jua maingatakan rancak. Kanapa? Sebab ini di Quran sudah maajari kita, cuma kada dipakai. HP. Ini HP nah. Pokoknya kada tahu di HP. Ini HP nih. Tahu ya lah? Apa mereknya? Kadada jar pian miliknya, murah berarti. Iyalah. Ini HP. Nah, HP nang ini, maunjuki HP lawan anak ini lebih berbahaya dari maunjuki lading. Padahakan pian. Ini anak diunjuki HP lebih berbahaya daripada maunjuki lading. Kita sudah banyak mendengar keluhan-keluhan. Pondok-pondok kita sekarang mengeluh kualitas-kualitas anak-anak nang masuk menurun jauh. Kenapa? Asbabnya berataan ini. Di rumah kada salah punduk itu, salah kuitannya nukarakan, urangnya ditukarakan. Kenapa guru jar anak ulun jar kada bisa jar, kada pendapatan belajar, kenapa ditukarakan HP jua? Ya leh. Anu guru aja amuk, marah amuk, tangisakan dahulu. Daripada gina saurang manangis. Kabila diunjuki HP? Kakanakan itu bukannya kada diberiakan ba-HP sama sekali, kada jua pang. Ada waktunya kita maunjuki HP. Kabila? Amun inya sudah tahu baik, sudah tahu kada baik. Ini baik, ini kada. Ini malalaiakan, ini kada. Unjuki HP kada apa lagi. Itu sudah masanya rusyd ngarannya. Iyalah. Ini kada, hanyar mulai bisa batiharap, HP udah main. Pusing kita melihat lah. Ulun ini nang disambat kada urang kada jua, sabarataan lah kaluarga sapang aja. Iyalah. Pusing kita melihat. Ya Allah, imbah magrib TV banyala. Ya Allah, ya Rabb. Urang imbah magrib, matii TV. Iyalah, matii TV. Suruh nang apa, kaya punya yang melihat TV imbah magrib. Gitu loh. HP ini pun jangan diunjuk kecuali sudah masanya pintar. Apabila belum dingarani pintar, manguti HP, dipintari HP. Ngarannya aja smartphone. Berarti tapintar HP pada saurang, pas saurang dibungulinya ngarannya. Ya kalo? Diunjuki kasiannya, apa kada dianu kita nih, kada dianu urang, kada dianu kita nih jua. Ulun kada nyambat urangnya, cuma dianu kita nih. Bahari lagi inya kalas 5 SD. Ada urangnya di sini, punya belum merasa, lawan hato. Iyalah. Datang bepandiran. Belum lagi bisa menyambat mendownload tuh belum bisa. Mendownload saja nyambat mendenal. Lah. Mendownload tuh ya lah. Napa artinya? Download artinya maunduh. Dengar. Maunduh artinya mendownload. Kelas 5 SD belum sampai menyambat mendownload tuh. Menyambat aja masih mandunal. Napa isinya? Napa isi HP? Napa isi memorinya? Han. Ada kisahnya lagi. Paham ya, belum ya? Ya Allah ya. Isinya video-video nang kelas 5 SD. Kenapa jadi kaya itu? Salah nang anak kah? Kada. Itu salah kuitan, salah kuitannya maunjuki HP. Dan ulun paling ngalih mandidik anak masalah HP ini. Paling ngalih. Mun dibari duit, bari duit tu nyaman haja. Nih, maampihi nang ini tapi ngalih. Sebab napa? Kita mahuluakan. Ya kalo? Ngalih kita nih. Saraba salah dilepas nang ini mamai urang ini nah. Mun ditalipun kada kawa aja baik paraya guru ai ba-HP jar. Benar jua. Ya kalo? Nah, kita kutii ngini jua ngalih ai kita, saraba salah ya leh. Nah, tapi ya paling kurang lah. Amun sudah tahu nang kaya itu, kaina bila baanak, nah ading ini nih, belum baanak nih kakanakan, ikam ding ai jangan handak tukarakan mama HP lah. Ingatakan. Siapa? Sudah kah ba-HP? Jual, jual, jual. Gitu. Habis am kena kada dapat belajar. Gitu. Nah, kada dapat belajar pian. Nang asalnya ranking 1 di HP jadi ranking 10. Kada percaya, cobakan ha. Kada percaya pian cobakan aja. Nang asalnya ranking 1 jadi ranking 10. Gara-gara HP. Apalagi nang halus nang ini aur game aja seharianan. Beganti-ganti gamenya, napa? Hah? FC, napa lagi? Nah, Mobile Arena, napa lagi? Ah, tahunya, tahu pada kita nang tuha. Ah, berarti itu gawiannya. Ya lah, itu gawiannya. Ya Allah, ya Rabb. Nah, itu di antara nang sangat penting bagi urang nang baanak. Nang kedua mungkin, kah, kuliah? Iya kah? Nah, iya. Nang kedua, kakanakan ni dijaga kawannya. Dijaga kawannya. Anak-anak urang nang ahlu khair, urang-urang nang baik, kalau takawan dengan anak-anak nang urang nang ahlu syar, maka akan taubah, taumpat. Tumat bahari sudah. Yalah, bila ada nang baik, ada nang kada baik, takumpul nang kalah nang baik. Kada mau nang kada baik. Nang kalah nang baik. Yalah. Idza ijtama'al halal wal haram, ghulibal haram. Kaidah kaitu kalo? Apabila halal lawan haram takumpul, nang dimanangakan nang haram. Habis kalah nang baik. Ini nang dipasani ulama-ulama bahari. Yalah, pergaulan itu sangat mempengaruhi, apalagi di kampung kita nang ini. Ya Allah, ya Rabb, ya Rahman. Ulun kada nyambat lagi urangnya, kisah urangnya disambatnya nih. Mun mulai Banjar tu ka Hamuntai, siapa nang kada tahu di Pinang Habang naya? Ya Allah, ya Allah, ya Rabb, ya Rahman. Yalah, musim jinit bahari rami kita jinit. Kerasukan jin hilangan banyak urang. Ya weh. Ini ampih tahu lah beliau lah. Masya Allah. Alhamdulillah. Ya weh. Nah, mudah-mudahan lah dijauhkan dari pergaulan-pergaulan nang kada baik. Jangan amin-amin aja, kada digawi. Amin-amin aja kan lain urusannya. Kaina kita ni masa, nah, ini mungkin kita panutup pas sudah diingat-ingat banar, masa kita ini sudah masa zaman nang fitnah menyebar di mana-mana. Rumah kita batutup sabigian, celahnya hanya ada tu napa ngarannya tu, terus tu napa, ventilasi haja, ya tu masuk haja habar mulai luar. Rumah tu tatutup barataan, ventilasinya haja tabuka, masuk habar mulai luar. Bagana di kamar kita kawa tulak ka Amerika, malihat urang di Amerika, malihat urang di India, malihat urang, iyalah. Nah, teknologi sudah seperti yang demikian ini, masa sudah seperti yang demikian ini, baingat kita. Berarti parak banar sudah hari ini kiamat. Cakanya kiamat salajur, sebelum kiamat tu fitnahnya gana-gana. Di antara fitnah nang besar sebelum terjadi kiamat, kaluarnya Dajjal. Keluarnya Dajjal. Kita jangan maanggap lawas lagi, jangan. Ini imbah corona ni, napa kejadiannya kita kada tahu. Corona ni haja kan kita kada nyangka kalo. Kada nyangka kita corona nang ini. Timbul nang kada bulih ini, kada bulih itu, kada bulih ini, kada tahu. Imbah corona ni napa pulang kita tahu. Dan masa kita semakin ke hujung, semakin ke hujung, semakin ke hujung, bukan bebaik, tapi bertambah buruk. Sampai puncaknya kena Dajjal kaluar. Urang-urang nang mabuk makin kasananya zaman kena, makin ka akhir makin babanyak. Perzinahan makin ka akhir makin babanyak. Sudah biasa sudah urang mabuk. Sudah biasa sudah urang berzina. Ya. Mun kaluar Dajjal, ilmu kadada, innalillahi wa inna ilaihi raji'un, taumpat kaina. Taumpat. Makanya mangaji, mangaji, mangaji. Balajar, balajar, balajar. Nah, kira-kira cukup itulah. Mudah-mudahan ini ada manfaatnya. Salah khilaf mohon maaf. Mudah-mudahan kita barataan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala segala urusan kita, dimudahkan urusan dunia kita, dimudahkan urusan akhirat kita, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita orang yang mudah terhadap perkara kebaikan, menuntut ilmu dan lain-lainnya. Salah khilaf mohon maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mungkin